Sorry hamya tui phano angbo kaisa le kailabari attend khaika asuk o kailabari no nasing mani ang bagrumbar sawi mosana hani ponto ang sawi paijak tofano o kailabari jorao si sorry hamya bo khoropsa ang to kailabari ni mai masaya mane masla rok tai thog rok ang totally off tofano ang bo kailabari ni mai masaya phano kailabari sokpaya sikang ni simino ready jagri gnai ri satui hingke ang bo ri gnai ri sakanai photo simi shoot khai paika hor jorao asik decoration rok bo lighting piting ruboi thas angjak hingke ba ang bo photo simi pano bujagui phainai hinai ri gnai kanai thangui phaika horo srapsa akon no gana o si kailabari ngui tongo gan khorang kham khorang khanaui tongo hingke ba ani bokabo nogo bathakliya o kailabari o mangno thangna musungui tongkhata ke gari bo kai thangna nangya emne ano travel khaina rok bo mana khaijak no kom travel khaidi hinai sajak no gari gora kai thangna nangya ba ang srapsa kaini kaitham yapri seka hangke si nugui tongma ba hanai ang haino kisa thagi phaika nogo mangso oblagui tongkhe niji no tebo wana jinta klai thango sori hamya no tui mangto wanai tongmaya blena omoto hamnai jora jottoni bagui no kaham phaio gan jora bo kaham phainai hinai wansugui no angbo je tongthogui mansak tongthogui no tongo sathung sayathung sori hamtung hamyathung.